Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou hoko atu pē ʻeni e fakakaukau ki he mātuʻaki taʻemalava ke fakamoʻui kitautolu pe fakahaofi kitautolu ki he moʻui taʻengata ʻe heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku ou fakaʻamu ke u hanga ʻai ke mahino ʻaupito ʻaupito he ʻoku kei lahi pē fakakaukau ʻa e kakai mo e kau faifekau tokua fakahaofi pē kitautolu ia ʻe heʻetau ngāue. Fanongo ko e tefitoʻi palopalema ē, ko e tefitoʻi palopalema ʻetau feinga ke pehē tokua ʻe fakamoʻui pē kitautolu ʻe heʻetau ngāue, he ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 8 veesi 7 ki he 8. Koeʻuhi ko e feinga ʻa e kakano ko e koto fakafili ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai te ne fakavaivai ia ki he lao ʻa e ʻOtua, Siuke. ʻOku ʻikai ʻaupito te ne lava. Pea ko kinautolu tuʻu ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te nau lava ke fakahōifua ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ʻoku fāʻeleʻi kotoa pē kitautolu, fanauʻi kotoa pē kitautolu mei he kakano. Talamai ʻe Sīsū, ko ia ʻoku fanauʻi mei he kakano, ko e kakano. Ko ia ʻoku fanauʻi mei he Laumālie, ko e laumālie. Pea kapau ʻoku ʻikai ke fanauʻi kitautolu mei he Laumālie, ko e hā e meʻa ʻoku nau lave ki ai? Kuo pau ke fakafoʻou ʻetau moʻui ʻatautolu ia hangē ko Nikotīmasi. Kapau ʻoku ʻikai ke fakafoʻou ʻetau moʻui, kātoa e ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fai, ko e koto fakafili kotoa pē ki he ʻOtua, ko e feinga ia ʻa e kakano. He ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻalu ʻo lī misinale, koeʻuhi ko e fakakaukau tokua ʻe maʻu ai haku tāpuaki, pe ʻoku ou ʻalu ʻo lī misinale koeʻuhi pē ke mahino ʻoku ou kau ki he siasi, ko e fakakaukau tokua ʻe fakahā ʻeku kau ki he siasi, pe ʻoku ou ʻalu ʻo lī misinale koeʻuhi pē ke u laka hoku kaungāʻapi, koeʻuhi pē ke saiʻia e faifekau ʻiate au. Sio, ko e ngaahi feinga ʻa e kakano, ʻoku lava pē ke fai e foʻi ngāue lelei, ka ko e ngaahi feinga kotoa pē ia ʻa e kakano. Lava lelei pē kau feʻauaki ia, nonofo kovi pē, kau ō pē ki he lotu, ō pē ia ʻo kau holo he fua e kavenga ʻa e siasi, nau fakakaukau pē nautolu tokua te nau hao ai pē kinautolu ia ʻi heʻenau nonofo feʻauaki. Lava lelei pē mānumanu ia, ʻalu ʻo totongi ʻete foʻi tikite he loto, he uike kotoa pē, pea te haʻu kita ʻo kai he lotu hūfia mo e ʻaukai. Kapau ʻoku ke totongi tikite he loto, ko e mānumanu ia. Mole ai ho sēniti, tonu ke tuku e foʻi tola ʻe 10, tola ʻe 20, ko ia ʻofa ʻaki ia ki he siʻa kau masiva. Talamai ʻoku kei lahi pē masiva ʻi Tonga. Sio, ko e feinga ʻa e kakano, ko e ngāue kotoa pē ʻoku ke fai ʻe koe ʻiate koe, ʻoku ke ʻilo pē koe ʻoku teʻeki ai ke liliu hoʻo moʻui, ʻoku ke kei nofo koe he angahala, ʻoku ʻikai ko e fakavaivai ia ki he ʻOtua. Sio ki hē, pea hangē ko eni, kapau ʻoku ke haʻu koe ʻo malanga, ka ko e fefine koe, ʻoku teʻeki ai te ke fakavaivai koe ki he lao ʻa e ʻOtua. Ko e kei haʻu pē koe ʻo malanga koeʻuhi ko e feinga ʻa e kakano. Ko ia ʻoku talamai ʻe he folofola ia kiate kitautolu, ko e meʻa ki he faiakonaki, ko e meʻa ʻoku ʻave ia ki he mātuʻa tangata ʻo e siasi. 1 Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15. Kapau ko e faifekau fefine koe, ko e fai koe e foʻi ngāue lelei, ka ʻoku fai pē koeʻuhi ko e holi ho kakano, he ʻoku ʻikai te ke fakavaivai koe ki he lao ʻa e ʻOtua. Kapau ko e fefine koe ʻoku ke malanga, ʻalu koe ʻo fakafoki ki he faifekau, ko eni ʻoku ke fanongo mai ʻoku ke ʻilo. ʻAlu ʻo lau 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, pea ke ʻalu mo ia ki ho faifekau, pea ke talaange ki ai, ko e ʻuhinga ē ʻoku ou fakaʻamu au ke fakavaivai ʻeku moʻui ki he lao ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa ko ē ke ʻuhinga taʻemalava ke tau fakavaivai. Hangē ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Sio, ko e fanga kiʻi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu. ʻAi tātā e siasi Tonga, mahalo ʻoku ʻikai ke mahino kia kinautolu. Ko 1 Kolinitō vahe 11 ʻoku talamai ai ke ʻai e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, pea ʻoua ʻe ʻufiʻufi e ʻulu e kau tangata he taimi ʻoku tau ʻunuʻunu mai ke fai ʻetau lotu. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ʻoku fakahā ai ʻe he kau tangata ʻa e ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, ko honau ʻulu ko Kalaisi. Ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. Pea ʻoku fakahā ʻe he kau fefine ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, ko honau ʻulu e mātuʻa tangata, ko e ʻulu e mātuʻa tangata ko Kalaisi. ʻAi ko e ʻai ʻufiʻufi hotau ʻulu ko e hangē ko e ʻai taʻovala ko ē heʻete ʻalu ki he palasi e tuʻi. Te fakahā ʻete fakaʻapaʻapa ki he ʻulu ʻo e siasi ko Kalaisi, ʻulu e mātuʻa tangata ʻo e siasi ko Kalaisi, ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. Ka hangē ko e fanga kiʻi meʻa pē, heʻikai te ke fakavaivai ʻe koe koe ki he lao ʻa e ʻOtua. Talamai e finemātuʻa ē tokua ʻoua naʻa talu ʻenau tupu ʻanautolu mo e kahoa kula, naʻa mou toki tupu hake ʻanefē? Naʻe talu e kamata e siasi ʻi Tonga mo e ʻai tātā e kau fefine, he haʻu e kau misinale mo e lotu, he ko e lotu ē naʻe fai ko ē ʻi Pilitānia, ko e lotu ē naʻe ʻomai ʻe he kau ʻaposetolo, ko e lotu ē ʻoku fai heni tautolu ki ai ʻi he Fuakava Foʻou. Ka ke sio, heʻikai ʻaupito lava ia ke fakavaivai ʻa e tokotaha ko ē ʻoku moʻui he kakano ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi ngāue ko ē lelei kotoa pē ʻoku ke fai, ka ʻoku ʻikai te ke tukulolo koe ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, heʻikai kau lelei, ka mole ho taimi. Ko e koto kulanoa pē ia hoʻo ʻalu ʻo fai e ngaahi meʻa ko ē, fiemaʻu ia ke ʻuluaki liliu hoʻo moʻui, ke ʻoua ʻe kei fakalele koe he kakano, kae fakalele koe ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi kae fakahōifua hoʻo ngaahi meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. ʻIo, ʻIlonga ha meʻa ʻoku ʻikai fai mei he tui, ko e angahala. Loma vahe 14 veesi 23. Sio? Meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ko ē, ko e tokotaha ko ē ʻoku ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Maumau ai ho taimi ʻo. Pea ʻikai ngata ai, ka kapau te tau ʻeke, ko e hā leva e ngāue ko ē ʻoku totonu ke tau fai? He ko e meʻa foki naʻe totonu ke tau ʻeke. Ko e fē ngāue ko ē ʻoku totonu ke tau fai, ka tau fai ngāue ʻa e ʻOtua? Sio, ke tau ʻafungi foki tautolu, tau pehē, ʻō, ko e ngāue ko ē fua kaveinga ʻa e siasi, ʻō, ko e faifekau, ʻō, ko ʻeku ʻofa, ʻeku ʻofa ki he kau folau ʻa mautolu ko eni Pulini. Sio, ke tau ʻafungi, tau fakakaukau pē tautolu ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku totonu ke tali ia ʻe he ʻOtua. Ke tali ʻe he ʻOtua ko hai koe? ʻE totonu ke tau ongoʻi maʻu pē ko tautolu ko e meʻa efu, ko e kelemutu, ko e louʻakau. Pea tau ʻilo ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke lava, fūmata e selafimi he ʻao ʻo hotau ʻOtua, pea ʻoku nau hiva ʻo pehē, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻa Sihova Sāpaoti. ʻOku totonu ke tau maʻu e ʻapasia pehē ki he ʻOtua ko eni, ʻo tau ʻunuʻunu mai ki hono ʻao ʻo tau ʻafungi. Ko e sio ko ē, pea tau ʻeke, ko e hā e ngāue ʻoku totonu ke tau fai, ke tau fai e ngāue ʻa e ʻOtua? Naʻe haʻu e kakai kia Sīsū, ko ʻenau ō, sio foʻi ngāue, ko ʻenau muimui kia Sīsū. Ka nau manako kia Sīsū koeʻuhi pē ke maʻu ha foʻi mā ke nau kai. ʻIlo pē ʻe he ʻEiki, tatau tofu pē mo e kakai ko eni tau mai ke, ʻō, ʻoku ou ʻalu pē au, ʻoku ou manumanu pē au mo kākā mo loi, ka ʻoku ou ʻalu pē au ia ʻo ʻave ʻeku sēniti ki he siasi. Koeʻuhi ke maʻu haku tāpuaki. Fua pē ʻa e kaveinga ʻa e siasi. Ke maʻu ha tāpuaki ʻo ʻai. ʻOku tatau tofu pē ia mo e meʻa ʻa e kakai ko eni naʻe fai. Ko ʻenau lele muimui kia Sīsū, tuku ʻenau ngaahi ngāue fakaʻaho, ka nau lele mai mei he ngaahi kolo, Sione vahe 6. Ko e muimui kia Sīsū, koeʻuhi pē ke maʻu ha foʻi mā ke nau kai. ʻIlo pē ʻe he ʻEiki. ʻIlo pē ʻe he ʻEiki ʻo haʻu fakangalingali ki ai, ko haʻo ngāueʻaki e lotu, ko e meʻa pē ke maʻu ai haʻo meʻakai. Ko ho ʻOtua ʻaʻau ko ho kete. Ko e kau ko e ngaahi fili ia ʻo e kolosi ʻo Kalaisi, ʻoku lau ki ai ʻa Paula Filipai vahe 3. Ko e kakai ʻoku nau ʻotua ʻaki honau kete. Ko e ʻuhinga naʻa nau haʻu pē nautolu ʻo muimui kia Sīsū, ke maʻu ha meʻa ke nau kai, ke maʻu ha tāpuaki. Fanongo, ko e meʻa naʻe pehē ange, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ko e ngāue. Pehē ange leva e kakai kia Sīsū, ko e hā atu te mau fai, ka mau feia ʻa e ngaahi ngāue mei he ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko eni ia ʻa e ngāue mei he ʻOtua, ke mou tui pīkitai kiate ia ne fekau mai ʻe heʻene ʻAfio. Ko e ngāue mei he ʻOtua, ko e tui pīkitai kia Sīsū. Ko e sio ko e ʻuhinga, ko e ngāue ia mei he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻai, ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻA ia kapau ʻoku ke ʻeke ki ha meʻa ke fai ke ke maʻu e moʻui taʻengata, kole ki he ʻOtua, lotu. ʻEiki, fai muʻa e foʻi ngāue ko eni, ʻomai muʻa ʻo fakatupu e tui pīkitai ʻiate au, ke u tui pīkitai ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou ʻilo, ko e tui, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi ngāue ʻo e ʻOtua ai. Ko e tui, ʻiate ia pē, ko e ivi ngāue ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ke fakahanga fakafaikehekehe, ko e tui ē, ko e tokua ko e lotu, kuo pau ke ngāueʻi. He ʻoku ʻikai ke u tui au ko e kehekehe ʻa e lotu mo e ngāue. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē, ka ʻoku ʻuhinga e lotu mo e ngāue, koeʻuhi ke liʻaki e lotu ē ka tau ʻai lotu e ngāue tokua ʻoku pau. Mou sio ke tau ʻafungi. Tau pehē tautolu, ko hotau ivi pē ʻoku fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava e ʻOtua ke ne fai ʻene ngāue. Sio ke tau ako ʻe tautolu e taʻeʻapasia ki hotau ʻOtua he fakakaukau heʻetau ʻafungi. ʻOku tau ngāueʻi pē ʻe tautolu hotau fakamoʻui pea ʻoku ʻikai ke kau mai e ʻOtua ai. Ko au pē mo e kiʻi ngāue pē ʻaʻaku ʻoku fai. Kole ki he ʻOtua ke ne fakatupu e tui pīkitai ko ē ʻoku fiemaʻu ʻiate kitautolu. He ko eni, kapau ʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu e loto tui pīkitai ko ē ʻiate koe, te ke tui pē koe, ka ko e tui ia ʻa e tēvolo. Fanongo ki he tui ʻa e tēvolo, ʻoku tui e tēvolo, pea te ke fanongo ki he lea ʻa e tēvolo he taimi kotoa pē ʻoku fetaulaki mo Sīsū. Ko e tokotaha tapu, ʻoku ou ʻilo koe, ko e tokotaha tapu koe ʻo e ʻOtua. ʻIlo lahi ange e tēvolo ia kia Sīsū. Manatuʻi naʻe haʻu ko ē ʻo ʻahiʻahi ʻa Sīsū. Ne ʻilo ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ne hanga ia ʻo ʻai ʻa Sīsū ke tala, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. ʻOku tui e tēvolo, maʻu ʻe he tēvolo e ʻilo totonu ʻo kau kia Sīsū. ʻO kau ai e meʻa ko eni ʻoku faʻu mai he kau Māmonga tokua ʻo tala ko e tui hala ē, ko e tui ʻa e tēvolo. Kae, ʻoku tonu e, ko e ʻuhinga e lau ʻa Sēmisi, ko e tui ʻoku taha pē ʻOtua, ʻio, mālō ia. Kapau ʻoku ke tui ʻoku taha pē ʻOtua, ʻoku tonu ia. Moʻoni ko e taha e ʻOtua, ka ʻoku nau toko tolu, ko e toko tolu taha e ʻOtua. ʻOku tui pehē mo e kau tēvolo pea nau tetetete. Sio, kapau ʻe ʻikai te ke kole koe ki he ʻOtua ke ne fakatupu e loto tui pīkitai kiate koe ʻaho kotoa pē, ʻEiki, ʻomai muʻa e loto tui pīkitai kiate au, te u sio kiate au, kau sio maʻu kiate koe hoʻo mamahiʻia he kolosi, koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala pea houngaʻia ai hoku loto he ʻofa naʻa ke fai he kolosi. Kapau ʻe ʻikai ke kole koe ki he ʻOtua ke ʻomai e tui ko ē, te ke tui pē koe ka ko e tui ʻa e tēvolo. Ko e tui ʻa e tēvolo ʻoku ne ʻilo ia e moʻoni, tui pē he tokāteline totonu. Tui ia ki he ʻOtua ko e toko tolu ko e taha ʻOtua. Tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni, tui kia Sīsū Kalaisi hono ʻaloʻi ʻi he tāupoʻou ko Mele, pea feia ʻe Ponitiusi Pailato. Tui ia ki he tui ʻa e kau ʻaposetolo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia ʻi heʻene moʻui. Sio? Ko e meʻa mahuʻinga he tui mo e tēvolo ia. Manatuʻi e tui ʻa ʻĒpalahame. Ko e tui ʻa ʻĒpalahame, naʻe ngāue fakataha ia ʻo fakahaohaoa heʻene ngaahi ngāue. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ʻetau pehē ko e anga e fengāueʻaki ko ē, ko e tui kotoa pē ʻoku moʻui, ʻoku hā ia ʻi heʻetau moʻui he ʻofa. Ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sēmisi, ʻa e fakahaohaoaʻi ʻetau tui ʻi he ngāue. Ko ʻene ʻuhinga ke tau sio ki ha taha ʻoku taʻekofu, pea tau ʻange hano kofu. Koeʻuhi he ko ʻetau ʻofa ia kiate ia, ko ʻetau fakahā ia ʻi heʻetau tui, ʻa e ngāue ko e ngāue ko ē ʻa e tui, ko e ʻofa. He ko e ʻofa, fakakakato e lao kotoa pē ʻa e ʻOtua. Tokoni mai ʻEiki ke pehē ʻemau tui.